Гьудулзаби, дун вуго даим нужер ургъаликь. АхӀуцадай рачӀина, чӀваразулъдай рехсела. Унго бугодай гьаб Дагъистаналда, махуца чиги чӀвачӀеб, лъимерги бесдаллъичӀеб, лъимер камун, эбел-эменги хутӀичӀеб къо. Гьединлъидал дир даим нужеде гьари, дир хириял диналъул вацал, гьавугьинан баче бецаб махул чу, чиярги дургоги гӀумру цӀунизе. Хехлъуге гӀолилав гӀумрудул нухтӀа, гӀажалалъ къвалги бан къаникье ине. Нилъеца кин бицананиги, къадар щун гуронани инсанас дуниялги теларо, амма цӀодорлъи гьаби кутака жо буго, дир хириял диналъул вацал, гӀумрудул нухда мун цӀакъ гӀедегӀани, нилъеда бихьула буго, нилъер мурад тӀубаялдаса хвел нилъедаса цебе ккола буго. Гьединлъидал даим мун гурхӀа, мун сабаблъун, мунги гӀажалалъе ккун данде чӀван холел, гӀайибго гьечӀел хъизабадаги, даим мун гурхӀа, дурго рокъор ралагьун чӀун ругел, дурго эбел-эмен, дурго хъизан-лъималада, гьединго мун гурхӀа, дурго гӀолилаб гӀумруялда. Нилъ гӀедегӀичӀонаниги, гьаб гӀумрудул къоял цӀакъго гӀедегӀарал жал. Гьединлъидал, дир диналъул вац, даим нилъ цӀунайги нухда батулел гӀажаладаса. Гьединлъидал Аллагьас нилъ гьаругеги чияй хвелалъе гӀажаллъунги, нилъеда дандеги чӀвагиги гӀажал къокъал. Аллагьас лъикӀаб бихьаги, лъикӀаб рагӀиги, лъикӀаб бихьун квешаб кӀочинабиги. Аллагьумма амин.